Selamat sore semuanya. Perkenalkan, kami mahasiswa dari Universitas Imelda Medan. Kami akan melakukan teknik penyuntikan yang benar dengan 5 benar, dan juga kami akan melakukan teknik bersin dan juga batuk yang benar. Baiklah, perkenalkan, saya Adelina Gloria Simanjuntak. Saya Zelina Muritahia. Baiklah, saksikan video kami berikut ini. Selamat pagi, perkenalkan, saya perawat Adelina. Di sini saya akan bertugas merawat ibu dan bertugas menjaga. Apakah benar ini dengan Ibu Jelina? Baiklah Bu, di sini saya akan melakukan edukasi kepada Ibu cara batuk dan batuk bersin yang benar. Ayo bersedia. Nah, tujuannya adalah agar orang lain tidak terkena daripada batuk dan bersin yang Ibu alami. Ibu, saya akan mulai. Tahap yang pertama yaitu ketika Ibu sedang bersin atau batuk, Ibu bisa menggunakan tangan Ibu bagian dalam seperti ini. Kita boleh contohkan. Nah, begitu. Ibu bisa menggunakan tisu dengan tisunya di bagian hidung ataupun mulut. Untuk cara yang ketiga adalah Ibu bisa menggunakan masker agar orang sekitar tidak terkontaminasi. Baik Ibu, itu adalah 3 cara bersin ataupun batuk. Semoga Ibu bisa melakukan Sekian dari video kami, semoga bermanfaat. Terima kasih, bye bye. Oke.